Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'awꞈ January ha pa 9 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, Laˇ huˍ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ hk'aw htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 1, hk'e te leh shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ chi taw taw maˇ leh, moˬ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ caw zuhˇ chehˇ taˍ ve pa taw, tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ sheˍ leh, hawˆ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ awˬ pon gu taˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo g'uiˇ k'ai-a veuˬ. Dawˇ law taˍ kuiˬ hk'a gaˬ k'ai-oˆ. Chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon dawˇ law kuiˬ teˇ g'aˇ teˇ maˬ cawˬ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ dawˇ law taˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw te ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ ti ve hk'a ve k'oˆ ve kaꞈ, awˬ shiˍ awˬ nu g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon dawˇ law leh ti ve hk'a ve yoˬ. Mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve kaꞈ, hpu shi cawˬ la paw sha la gaˇ leh vuiˬ hawˇ chehˇ ve yoˬ. Taˇ kaˍ te ve k'oˆ ve kaꞈ, oˇ ve hk'a shuˍ le paw sha gaˇ ve pa taw te ve yoˬ. Teˇ nyi pun teˇ nyi kanˉ te caˇ ve g'aˇ ga caˇ ve k'oˆ ve kaꞈ, teˇ nyi pun teˇ nyi g'aˇ hpfuhˇ hpu g'a gaˇ ve pa taw te taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te kaꞈ chi dawˇ law kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ maˇ chaweh dawˇ cawˇ jaˇ ve awˬ hk'aw leh bawˇ shiˍ hteˆ leˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ paˉ ve 11 g'aˇ chehˇ hteˆ ve bawˇ shiˍ hteˆ lonˉ kaꞈ cawˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi awˬ k'o teˇ paˉ ve ngaˇ g'aˇ chehˇ ve hpu shehˍ k'oˆ ve bawˇ shiˍ hteˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, bawˇ shiˍ hteˆ ve liꞈ guiˇ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, oˇ shaw taˍ ve goˇ awˬ hk'aw lo bawˇ shiˍ hteˆ keu tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Goˇ shehˍ hpaˇ shaw a ve kaꞈ hteˆ keu leh loꞈ-e a laˇ k'o, goˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, Kaˇlaˇ kaꞈ, maˇ chaw kaꞈ, Laˇ huˍ kaꞈ, Aˉ vaˬ kaꞈ, a shu kaꞈ goˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi yehˇ ve yoˬ. Goˇ k'oˆ ve oˇ ve chi awˬ, Kaˇlaˇ hkawˇ hpehꞈ leh, dawˇ law kuiˬ hk'aw gaˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon maˇ shuˍ daꞈ ve dawˇ law kuiˬ cawˬ taˍ ve deˇ deˇ, a shu yawˇ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ a shu yawˇ k'ai chehˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ ceuˬ dawˇ law kuiˬ piˇ leh oˇ ve htaꞈ hk'a g'a ca tcuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ g'aˇ lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Noˉaꞈ htaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Noˉaꞈ htaꞈ G'uiˬsha piˇ ve dawˇ law kuiˬ chi hk'aˬ hk'e ve dawˇ law kuiˬ le k'oˆ k'o, maˇ maw maw k'o G'uiˬsha miˬguiˬ chi htaꞈ te luˬ tuˬ, tsuhˇ baˬ tuˬ awˬ pon iˉ kaˆ htoꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, miˬguiˬ htaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ leh nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ g'a ponˬ tuˬ, nawˬ mvuh jaˇ ve hk'aw lonˉ hk'oˆ taˆ e leh haw loꞈ k'oˍ lonˉ htaꞈ te-oˬ k'oˆ ve, Noˉaꞈ mvuh jaˇ ve hk'aw lonˉ hk'oˆ taˆ e leh haw loꞈ k'oˍ lonˉ htaꞈ te ve dawˇ law kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha miˬguiˬ htaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ taˉ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ oˇ ve htaꞈ yawˇ gaˬ tuˬ awˬ pon, 120 hk'awꞈ hk'e awˬ yanˇ yuˬ leh haw loꞈ k'oˍ g'a te ve yoˬ tehꞈ, bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yawˇ ve dawˇ law taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ yeˬ htaꞈ laˬ piˇ lawˬ leh miˬguiˬ htaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Noˉaꞈ lehˬ, G'uiˬsha tcuh ve hk'e le haw loꞈ k'oˍ hk'aw chehˇ leh, iˉ kaˆ htoꞈ ve htaꞈ g'a ponˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, yawˇ awˬ pon dawˇ law kuiˬ biˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o, Aˍbraˍhanˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 1 te leh 7 awˬ hk'aw lo nyi k'o, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ ve dawˇ law kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le. Nawˬ htaꞈ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ ve, nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve, nawˬ htaꞈ mvuhˇmiˬ cawˬ tcuh laˇ tuˬ ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 15 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nyi meuꞈ keu shiˍ hk'e le maˇ jaˇ ve chi awˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ nawˬ ve chaw ceuˬ oˇ hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui teˇ hpaˍ g'a chehˇ tuˬ awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˇ ha hk'awꞈ shu ceˬ g'a te aˉ tuˬ sheˍ k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo shu ceˬ maˇ hpehꞈ sheˍ ve awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ dawˇ law kuiˬ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve dawˇ law kuiˬ chi htaꞈ Aˍbraˍhanˍ yawˇ awˬ co-e maˇ k'oˆ, yawˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ awˬ co-e maˇ k'oˆ, yawˇ ve awˬ haiˬ Yaˍkoˆ awˬ co-e maˇ k'oˆ, yawˇ ve awˬ haꞈ Yoˇsehꞈ awˬ co-e, teˇ co-e peuˬ teˇ co-e te leh Moˉseˍ hui awˬ co-e, Yawˇshuˆ hui awˬ co-e gaˬ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui g'a loꞈ la leh g'a chehˇ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Dawˇ law kuiˬ oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ pa taw, Aˍbraˍhanˍ lehˬ nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ nu shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Moˉseˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo k'o, g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shu ciˍ te chehˇ ve htaꞈ shiˍ tawˆ e leh, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˍ ve pehˇ g'uiˬ nuˇ cuˉ g'uiˬ tawˆ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Moˉseˍ ve dawˇ law kuiˬ awˬ, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo shiˍ tawˆ e la leh, G'uiˬsha ka tiꞈ te ve pehˇ g'uiˬ nuˇ cuˉ g'uiˬ tawˆ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw shiˍ k'ai piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ 40 hk'awꞈ tuꞈ tuꞈ hkanˍ hkanˍ haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ, shoꞈ shoꞈ shaꞈ shaꞈ puiˍ puiˍ taˆ taˆ, awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ Moˉseˍ yawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ yuˬ taˉ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ e ve awˬ paˇ neˇ lo hk'a gaˬ, miˬ tcuhˉ lo hk'a gaˬ, Moˉseˍ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ sheh k'ai g'a taˉ ve yoˬ. Neˬ bawˇ hk'aw hk'oˆ lo ceh ceh chehˇ nyi leh, meuˇ Hkaˍnanˍ htaꞈ yawˇ mehˆ shiˍ ceh g'a mawˬ taˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ piˇ a ve dawˇ law kuiˬ awˬ, yawˇ awˬ to Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw g'a loꞈ e tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw ceuˬ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ lo shiˍ tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ pa taw, oˇ kaˬ lo lehˬ yawˇ ve dawˇ law kuiˬ biˇ-oˬ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yuˬ faˉ sheˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Moˉseˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ Yawˇshuˆ k'awꞈ caˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai ve k'oˆ ve, Yawˇshuˆ ve dawˇ law kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ taˍ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maꞈ bawˆ leh, G'uiˬsha ka tiꞈ te taˍ ve hk'e le mvuhˇmiˬ oˇ ve hk'aw chehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇshuˆ g'a te tuˬ ve kanˉ chi aˬ htoꞈ ma le chi teˇ pawˆ lehˬ, maꞈ bawˆ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ 20 hk'awꞈ hk'e maꞈ bawˆ ve kanˉ htaꞈ yawˇ te leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ce ve chaw ceuˬ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ bawˆ g'aˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ kuiˬ pehˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇshuˆ kaꞈ a shaꞈ 110 hk'awꞈ htaˇ suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ suh htaˇ yawˇ ve dawˇ law kuiˬ biˇ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ piˇ ve dawˇ law kuiˬ chi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve dawˇ law kuiˬ, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ ve dawˇ law kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, kanˉ te ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, k'ai ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, hkeuꞈ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, g'a piˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ hpaˍ hpaˍ nyiˇ shehˆ hk'awꞈ hk'aw lo gaˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ awˇ ngaˇ hk'awꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ 10 hk'awꞈ. Yoˇsehꞈ ehˉ awˬ pon k'o, 13 hk'awꞈ, Aˍbraˍhanˍ awˬ pon k'o 25 hk'awꞈ, Kaˍlehˆ awˬ pon k'o 45 hk'awꞈ, k'oˆ naˉ chi hk'e ve, Moˉseˍ awˬ pon k'o 40 hk'awꞈ, dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ htaꞈ gaˬ tuˬ awˬ pon g'a yuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha piˇ taˍ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, hk'a ghaiˬ hk'a gaˬ ca g'a leh k'ai gaˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi 23 hk'awꞈ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ laˬ ve yaꞈ nyi k'awˇ nyi teˇ nyi gaˬ peuˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve dawˇ law kuiˬ meh aˬ htoꞈ ma law le. Dawˇ law kuiˬ oˇ ve htaꞈ mawˬ laˇ. Dawˇ law kuiˬ oˇ ve htaꞈ nawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh k'ai chehˇ-aw laˇ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ mehˆ g'uˇ nyi ve hk'e le k'awꞈ te nyi leh, a shu yawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ k'ai tuˬ loˍ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 1 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e te leh shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ chi taw taw maˇ leh moˬ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ caw zuhˇ chehˇ taˍ ve pa taw, tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ sheˍ leh hawˆ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ awˬ pon gu taˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ nyi ma yeˬ chaweh ve awˬ hk'aw lo g'uiˇ k'ai-a veuˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon teh taˍ ve dawˇ law kuiˬ gaˬ tuˬ awˬ pon k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ ve teˇ maˬ chaw, shaˍ tiꞈ te tuˬ ve awˬ lawn awˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ chaw, shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ chi taw taw maˇ leh k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ taˍ ve yoˬ. Heˍbrehˇ 11 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve htaꞈ pa taw g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ lawn hto maˍ laˇ ve, yonˍ ve k'o ngaˬ hui awˬ pon dawˇ law kuiˬ hk'a gaˬ ngaˬ hui gaˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw, yawˇ hui teˇ hpaˍ shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ sheh hto laˇ taˍ ve Noˉaꞈ hui, Aˍbraˍhanˍ hui, Moˉseˍ hui, Yawˇshuˆ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ hpehꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ nyi-a nyi. Yawˇ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te coˇ caˇ leh hk'aˬ hk'e te k'ai taˍ ve le. Oˇ ve lehˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ caw ko laˇ ve, ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ g'uiˇ mehˍ, g'aˇ hteꞈ te mehˍ, awˬ g'aˇ taˇ nuˇ mehˍ, g'uˇ suhˍ dawˇ law kuiˬ cawˬ mehˍ k'oˆ leh awˬ paˇ lo chehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw g'uˇ suhˍ lo hpehꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ nyi leh henˇ yuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'aˬ hk'e te leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ ve le. Yawˇ hui hk'aˬ hk'e te leh shonˇ e ve chaw hpehꞈ taˍ ve le. G'aˇ shehˍ hpaˇ geh lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ ve hk'e le, shonˇ k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o aˬ htoꞈ ma pa taw shonˇ ve le k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui ca leh henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui k'ai ve k'o, yawˇ hui lehˬ ngaˬ hui htaꞈ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ caw ko leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ ve hk'e le, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi leh, maˇ chi hk'e te k'o maˇ daꞈ law tehꞈ daꞈ ve hpawˇ lo k'awꞈ henˇ yuˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo hpehꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, hpehꞈ taˍ peuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ sheˍ leh k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ vuiˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ te tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ lo k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, g'uiˇ eˍ daꞈ ve, g'uiˇ hkehˍ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon, yawˇ aˬ htoꞈ ma loˍ le. Taˇ poˆ maˇ loˍ. Miˉ chaw maˇ loˍ. Yawˇ awˬ to htaꞈ aˉ poꞈ paˇ lehˬ ve, haˍ htaw kiˇ lehˬ ve veuꞈ leh hkuiˉ nuˆ hk'a lehˬ tcuhˉ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve, teˇ to teˇ leh teꞈ chiˉ awˬ vuiˬ maˇ cawˬ cawehˬ te leh g'uiˇ chaˇ yawˇ awˬ pon g'uiˇ gehˬ tuˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, maꞈ bawˆ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon yoˬ law k'o, naˆ g'a cawˬ ve, naˆ meuˍ naˆ shiˍ kaꞈ g'a cawˬ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ g'a cawˬ ve, chi teˇ maꞈ bawˆ e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, naˆ meuˍ naˆ shiˍ maˇ pfuhˇ leh naˆ maˇ yuˬ k'ai k'ai te ca bawˆ e k'o, chi ve shonˇ e ve yoˬ. K'o maꞈ bawˆ kuiˬ lo maˇ loˍ cawˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve yuˬ k'ai k'o, ngaˬ hui awˬ pon awˬ vuiˬ hpehꞈ ve hk'e le. Liꞈ guiˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ pfuhˇ a k'o, yawˇ awˬ pon awˬ vuiˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui awˬ pon htaw tuˬ, k'aˉ tuˬ, tawˍ tuˬ, tsuhˇ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui htaꞈ caˇ maˇ mehˍ tuˬ, zuhꞈ maˇ mehˍ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ lo k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui taˇ pfuhˇ taˍ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ vawˆ taˍ. Teh taˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'o teh taˉ leh, yuˬ k'ai cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'o yuˬ k'ai g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, hawˉ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ leh k'oˆ ve, co ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ chehˇ ve le k'o, maˇ heˆ ve htaꞈ hk'a heˆ taˇ te. မဟုတ်တာကို အဟုတ်မလုပ်နဲ့. Maˇ heˆ heˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a hpehꞈ taˇ te tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a hpehꞈ maˇ te tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ taˇ pyawˬ te ve, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ ha lehˬ ve, nyi hk'aˇ suh ve pyawˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh nyi ma sha leh ha lehˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui suh k'o paˇ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ ve pa taw, chi ve htaꞈ ha lehˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma te chehˇ le. Maˇ heˆ ve htaꞈ hk'a heˆ te chehˇ ve, maˇ hpehꞈ, maˇ heˆ heˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a hpehꞈ te chehˇ ve, maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a hpehꞈ taˇ te. Awˬ bon maˇ cawˬ ve htaꞈ taˇ te k'oˆ gaˇ ve le. Nawˬ caˇ leh, nawˬ dawˬ leh, nawˬ yehˇ leh, nawˬ nyi ma sha dawˇ kaꞈ, nawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ naˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, nawˬ ve yehˬ k'a htaꞈ dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, nawˬ pa nawˬ e awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ miˇ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon hpehꞈ bawˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, shu htaꞈ maˇ shuˍ ve, shu lawˇ maˇ shuˍ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui taˇ te. Maˇ heˆ ve htaꞈ hk'a heˆ taˇ te naˉ, fiˍ dawˬ puiˉ tuˬ maˇ loˍ, tzuhˬ dawˬ puiˉ tuˬ maˇ loˍ, yaˇ fiˍ yaˇ maˆ dawˬ puiˉ tuˬ maˇ loˍ, maꞈ tehˬ te hpehˇ liꞈ guiˇ puiˉ tuˬ maˇ loˍ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hawˉ caˇ puiˉ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a peu-eˬ taˇ te jawˬ k'oˆ gaˇ ve le. Loˍ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve awˬ bon cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ hk'a hpehꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui maˇ heˆ heˆ ve awˬ ceuˬ awˬ pon ceh awˬ yanˇ peuˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, a shu yawˇ awˬ pon gu taˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo g'uiˇ k'ai veuˬ, g'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ-oꞈ. A shu yawˇ awˬ pon gu taˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ ve heh hk'aˇ htaꞈ shu maˇ ca k'awˆ la. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ k'o, liꞈ sha ma miˬ te ve k'o, heh g'a k'awˇ ve, heh k'oˆ k'o a shu yawˇ heh hk'aˇ yawˇ ve ve, teˇ hpaˍ hpaˍ heh hk'aˇ uiˍ jaˇ ve pa taw haˆ maˇ hawˆ-e puiˉ, teˇ hpaˍ hpaˍ heh hk'aˇ ciˉ k'o awˬ ngaˇ hk'aˇ-e ceh, ciˉ k'o awˬ ngaˇ baˆ-e awˬ pon ceh heh hk'aˇ yuˬ leh chi g'eˇ chiˇ te leh teˇ hkui tiˉ te leh hawˆ-e ve, heh hk'aˇ yuˬ ve kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve hk'e ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ laˇ ve yaꞈ k'aw kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ g'aˇ hk'aw aꞈ taˆ ve k'o teˇ g'aˇ lawˬ k'aˉ k'ai ve kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ awˬ tawˍ aꞈ g'uiˇ chehˇ htaˇ k'o teˇ g'aˇ iˉ kaˆ hk'aw g'a k'ai chehˇ ve kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ, maˇ shuˍ daꞈ. A shu yawˇ ve awˬ hk'aˇ yawˇ g'a g'uiˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ hk'aˇ yawˇ g'uiˇ ve maˇ k'oˆ maˇ shawˍ. Shu ve awˬ hk'aˇ nawˬ g'uiˇ ve k'o maˇ shawˍ. Nawˬ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ nawˬ g'a g'uiˇ ve chi hk'e te g'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ naˆ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ-oꞈ. Ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ lo gaˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui ve chiˇ nyi kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, 2023 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi k'awˇ nyi teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, December 31 nyi peuˬ-e ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve dawˇ law kuiˬ chi ve htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ leh, dawˇ law kuiˬ lo hk'a gaˬ teˇ geh k'ai-a veuˬ. A shu yawˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ yawˇ k'ai-a veuˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ ve dawˇ law kuiˬ lo gaˬ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve gawˬ lehˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ k'awꞈ te chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ zuhꞈ kuiˬ g'aˇ ceˇ kuiˬ hk'aw nawˇ la tcuh laˇ ve, awˬ tcuhˉ awˬ caˆ awˬ g'awˇ awˬ ma htaꞈ taˍ leh awˬ suhˍ caˆ hk'a peu-eˬ kaꞈ cawˇ ve awˬ hk'aw lo caw toˇ leh, k'awˇ-ehˍ lawˬ-ehˍ chehˇ a cawˬ sha a shaꞈ g'a teꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehˬ tehˬ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te puiˉ la tuˬ nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve dawˇ law kuiˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, dawˇ law kuiˬ htaꞈ mawˬ leh dawˇ law kuiˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ k'ai gaˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇ naw ma awˬ hawˉ miˬguiˬ awˬ hk'oˆ teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ mawˬ daꞈ, maˇ shiˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon G'uiˬsha lehˬ yaꞈ nyi teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ tcuh taˍ laˇ ve kanˉ cawˬ ve yoˬ. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ pon cawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon cawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve teˇ kanˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ, ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te puiˉ tuˬ, ngaˬ hui maˇ te kuiˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te heuˆ-e tuˬ, maˇ cawˇ leh maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ la leh, cawˇ leh daꞈ ve dawˇ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ leh, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca leh kanˉ te puiˉ tuˬ ga laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˉ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ keunˍ ve cawˇ ve hk'e piˇ laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, sho shaꞈ chehˇ ve, hk'oˆ ve naˬ beuˬ htaꞈ pa taw g'a naˬ g'a gawˬ chehˇ ve htaꞈ tanˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ. G'uiˬsha gu na-e laˇ sheˍ. G'uiˬsha ponˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ yaw chehˇ maˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha yehˇ piˇ leh, g'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ nawˬ chehˇ leh ga piˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. A poˍ a pi awˬ pon nawˬ ve chehˇ a cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon nyi ma awˬ hk'aw dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ awˬ pon cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaꞈ tiˉ ve awˬ bon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca kuiˬ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo henˇ leh shiˍ leh jawˬ ve shawˉ ve awˬ hk'aw lo puiˉ la leh, maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, a shaꞈ hu ve te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo gaˬ la puiˉ ve haiˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ mawˬ ve awˬ hk'aw lo gaˬ la puiˉ ve neˇ haiˬ naˬ beuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ponˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ geh chehˇ leh, teˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh bon naꞈ gaˇ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co cawˬ chehˇ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ htaꞈ nawˬ tehˬ g'a kaˇ peuˬ laˇ, g'a kaˇ peuˬ laˇ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ, ngaˬ nawˬ htaꞈ peuˬ. Nawˬ ve baˆ, nawˬ ve baˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ la peuˬ. Awˬ a tuˬ, awˬ a tuˬ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve le jaˇ le. Yawˇ ngaˬ ve, ngaˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ peuˬ. G'uiˬsha ha k'a laˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, ngaˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ yuˬ baˬ peuˬ. Chi beuꞈ ngaˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ mehˆ k'ai peuˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ yoˬ. Ngaˬ venˇbaˆ awˬ pon peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve, ngaˬ g'a k'oˆ tuˬ yawˇ g'a suh ve htaꞈ, nyi ma hk'aw lo dawˇ nawˇ jaw daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha yawˇ ehˉ awˬ suhˍ hk'aˬ hk'aˇ maˇ mehˆ k'ai kuiˬ ve yoˬ. G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve chaw hui htaꞈ venˇbaˆ tcuhˉ baˬ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Tawˇ htaꞈ nawˬ teˇ g'aˇ kaˇ peuˬ laˇ, kaˇ peuˬ laˇ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ, ngaˬ nawˬ htaꞈ ha lehˬ htaˇ hk'aˬ laˇ hk'aˬ peuˬ. Nawˬ venˇbaˆ, nawˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ la peuˬ. Awˬ a tuˬ, awˬ a tuˬ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve le jaˇ le. Yawˇ ngaˬ ve, yawˇ ngaˬ ve venˇbaˆ yuˬ baˬ peuˬ. G'uiˬsha ha k'a laˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, ngaˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ yuˬ baˬ peuˬ. Chi beuꞈ ngaˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ mehˆ k'ai peuˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ yoˬ. Ngaˬ venˇbaˆ awˬ pon peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve, ngaˬ g'a k'oˆ tuˬ yawˇ g'a suh ve htaꞈ, nyi ma hk'aw lo dawˇ nawˇ jaw daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha yawˇ ehˉ awˬ suhˍ hk'aˬ hk'aˇ maˇ mehˆ k'ai kuiˬ ve yoˬ. G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve chaw hui htaꞈ venˇbaˆ tcuhˉ baˬ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ g'a k'oˆ peuˬ hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve le, daꞈ jaˇ le, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ jaˇ le. Ngaˬ kaꞈ pa taw ngaˬ g'a k'oˆ peuˬ, oˇ kaˬ lo yawˇ ngaˬ k'o hk'a suh peuˬ.